Vu baussen ganz ähnleche Match wéi Freiden. Eng richteg gutt éischt Halschent, do muss esouguer eigentlech 1, 0 vir sinn erëm. Besser esouguer nach dergéint gehalen an dunn erëm no enger Stonn bëssen d'Loft verluer. Och waren der wuel anscheinend krank, sot den Trainer. Wéi hues du d'Saach gesinn um Terrain? Jo, ech mengen et ass ëmmer erëm frustrant esou ee Match ze maachen an da erëm hei an den Interview ze kommen an ze soen, dass mer et gutt gemaach hunn an awer esou vill Goler geschoss kruten. Mee ech mengen, jo, dës Kéier hate mer wierklech eng Excuse. Mir haten ee Virus an der Ekipp, wou, jo, wou mer 6 Spillerinne verluer hunn. D'Emma misst raus, wat ebe schlecht war. D'Charlotte huet nach iergendwéi gepackt, ech weess net, weess net bis wéivill Minutt. Ech mengen, jidderee war e bësse geschwächt vun deem Virus an ech mengen, mir hunn eist Bescht ginn. Mee schlussendlech ass et nach ëmmer déi kleng Detailer an de Boxen, wou mer nach net gutt genuch sinn. Ass dat e bëssen d'Léiergeld elo vun der Liga B gewiescht, datt s de dann vum Terrain gees, du hues héich verluer a vu bausse sees de, jo esou schlecht war et elo awer erëm net an trotzdem steet do e plakegt Resultat? Ech menge schonn, jo. An ech si mer sécher, wa mer elo an d'Liga C ginn an enk eropkommen, datt mer dat 100 mol besser maachen, well mer dorausser léieren. An wann ee elo de Match vu leschter Woch kuckt, hu mer erëm Erfarung gesammelt. Eppes draus geléiert, och wann d'Resultat nees nämmlecht steet, hu mer awer geléiert draus. Hutt der bemol um Terrain matkritt och, datt si bemol erëm Gas ginn hu well se gemierkt hunn, datt erëm eppes dra war, well Schottland eben e Géigegol kasséiert hat. Schottland war bemol nëmmen nach 3 Goler virun hinnen. Hat Dir iergendwéi eppes matkrut dovunner, wou se den Drock erëm erhéicht hunn oder war dat einfach duerch d'Middegkeet och bedéngt bei Iech? Nee, ech mengen mir kruten et scho mat. Mee ech mengen, se sinn och ongedëlleg ginn, well mer et esou gutt gemaach haten. Schlussendlech, jo, hu se awer e puer Goler geschoss, mee si sinn awer net Éischte vum Grupp ginn. Dat heescht, ech mengen, do kënne mer och stolz op eis sinn, datt se net dat kruten, wat se wollten.